Siamo, mālō ʻAniango ʻi ʻAmisia. ʻOua ke maʻu ai ko mau lava mai ko ia. Ko e mālō ia, ko e mālō ia, ko e langi, ko e langi, tau mālō ai. Fakaafeʻi e fofonga kotoa pē ki he lelei, kuikui muʻa ki he lelei. Ke tau lotu ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko koe ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfio. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ʻikai ai ha taha ʻe tatau pea mo koe. Mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he lolotonga. Pea pehē ʻo aʻu ki he paʻanga ʻo e taimi. Kuo ke tala kiate kimautolu ko homau ngaahi ʻaho. Pea kuo ke fakamanatu kiate kimautolu ʻo mau fakamoʻoni ki he punake ko eni. ʻOku ʻikai ai ha ʻapi ai. Mau haʻu ʻo nounou ki ho ʻao, ʻo mau ongoʻi ko e kau fakaʻofa kimautolu he fononga. Mau sio ki he vaʻa hala ʻoku fai mai ai ʻemau fononga, ko e vaʻa hala faingataʻa. ʻIkai ke ngata ʻi he faingataʻa, ka ko e vaʻa hala ʻoku lahi hono liʻekina. Ka mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio, hangehangē ʻoku mau ngali mālohi ʻo tau pē mo koe. Fakaefiafi ko eni, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ki ai ha taha. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki he makehe atu ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki he aoniu ʻo e pule, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Mau fakatukulolo ʻi ho ʻao, ka mau fakataufolofola kiate koe. Ka kimuʻa koā ʻemau lea atu, ʻe ʻikai ha meʻa ʻoku puli. Talamai ʻe he Saame 139, ko ʻemau tuʻu hake mo ʻemau nofo hifo, ko e ngaahi lea ʻoku teʻeki ke mau lea ʻaki, ko e ngaahi fakakaukau ʻoku teʻeki ke aʻu mai ki homau ʻatamai, ko e tūkunga homau loto, fuoloa hoʻo ʻilo kimautolu. Pea mau lea fakataha pea mo e Pēteliake ko Tēvita, pea te mau hola koā ki fē. Talamai ʻe he Saame 80, kapau te mau ʻai homau moheʻanga ʻi he ngataʻanga ʻo māmani, ko koe naʻa ku kei ai. Kapau te mau ʻalu ki he ngataʻanga ʻo langi ʻo toitoi ai, ko koe naʻa ku kei ai. Kapau te mau ʻalu hifo ki he ngataʻanga ʻo heli, ʻo ʻai ai homau nofoʻanga, ko koe naʻa ku kei ai. Ko hēvani mo heli naʻe faʻu ia ʻe he ʻOtua. Naʻa ke faʻu ʻa hēvani ki he kakai ʻoku nau tukulolo kiate koe. Naʻa ke faʻu ʻa heli ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu kiate koe, mau tupu hake he kiʻi fonua, Fakaongo mai ʻa e folofola kiate kimautolu, neongo ʻemau hē mai ki he fonua muli ni, ʻoku mau kei fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ke tākiekina kimautolu ki he puleʻanga ʻoku fai ki ai ʻa e tokanga, ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu kiate koe maʻu faingamālie ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kiate koe ʻOtua ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Neongo mau ʻi he loto fale ʻo e mamahi, ka te mau hanu ʻa kiate koe. Te mau lea fakataha kimautolu pea mo Siope. Te mau maʻu koe ʻa e lelei, taʻeʻingasi pea mo e kovi. Talamai ʻe Sēmisi ko homau tuʻufakanga, hangē pē ʻemau moʻui ko ha mao. ʻOku hā fuoloa siʻi pē ia pea pule atu. Talamai ʻe Saame ko e ipu vai pē ia ka mahua, pea ʻikai ke toe lava ia ʻo tānaki. Ko e fōtunga ē ʻo e fononga ʻoku mau fai, ka mau fakatauange ʻOtua ke ke ofi mai pē muʻa. Te mau lea fakataha muʻa pea mo e punake ʻo homau fanga kiʻi vaka ni, ʻaho pē ia ke vaka ua. Kapau te ke mamaʻo meiate kimautolu, ko e ʻalonga pē kae ʻauhia ʻemau moʻui. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu kiate koe, ʻuhinga ko e kaungāngāue ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi atu maʻu e tamaioʻeiki, ko e ʻuhinga ko e Sipani, ko e kaungā toho palau, ke tala ki he kosipeli ʻo e ʻAfiona. Mau hūfekina atu ʻe ʻOtua, manatua e fahu, ʻikai ke fai fangalo e ʻulumotuʻa, mau ʻofa ʻiate ni, pea pehē ki he toenga ʻo e fānau paea. Ko e taha e ngaahi poutuliki ʻo e fale kuo holo. Ka mau fakamālō atu ʻe ʻOtua. Talamai ʻe he punake, ko e maka ko ē ʻoku lauikuonga. Ka mau ka toitoi ʻia koe ʻi toafa. Mau ka toitoi ʻia koe he taimi momoko. Te mau toitoi ʻia koe he taimi māfana. Pea ʻoku fiefia pē homau loto. Pea ko e ʻamanaki homau laumālie ke tau fonua ki hoʻo ʻAfio. Fai tāpuekina mautolu kotoa pē kuo mau lava mai, fakafeʻao e faʻē fita ko ē. Mau ongoʻi ʻOtua, mei he ongo fāmili, tamai pea mo e faʻē, siʻi lave e fāmili Mafukaunanga, mau fakafetaʻi, ʻo mau fakamālō atu. Fifili fita eni ʻo e fāmili, ko e ʻikai ha koloa lelei. Mau haʻu ko ē ʻo tangi atu ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fakafoʻou muʻa homau loto. Tuku ke mau ʻilo, hangē ko e punake naʻa mau punake ʻaki. Ko e ʻapitanga eni ʻa e folau. Ko e nunu movete eni, ko e ʻikai ha ʻapi. Kae fakafetaʻi, ʻoku talamai ʻe Sione 14, ko e ʻalu ē ʻo teuteu e ʻapi. Pea te u toe foki mai. Tokoni mai ʻOtua, te mau mafasia homau loto. ʻOku mau tolo ʻikai ke lava manoma homau loto. Ko e ngataʻanga ʻo e tangata. Ka mau fakamālō atu. ʻOku kamata ai ʻa e fakanonga ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ʻOtua, ke tāpuekina mai toenga e fāmili, siʻi kāinga ʻofa kotoa pē, toenga e siasi, nautolu kotoa pē ʻoku mau lava mai. Ko e ʻuhinga, ko e faʻē fita. Tuku ke tāpuekina homau loto, pea ke tausefiki mai ha poto ki homau ʻatamai, ke mau ʻilo ʻoku ʻikai ko homau ʻapi. Tokoni mai ā, tāpuaki mai ʻOtua, tali ʻa e lotu, pea mo e hū ʻoku mau fai. ʻOku fai homau lotu, pea mo e hū he huafa ʻo Sīsū, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ai, ka kau lipoipo. Lolotonga e lau e kau lēsoni mo e poupou, kole atu ki he moutolu ko ē ke mou manatu melie, mou teuteu mai. ʻOua ʻe ō mai ʻo manatu fuoloa. Manatu melie e taimi. ʻE haʻu ko ē ʻo maʻu e tau ua. ʻAi, tau fuoloa. ʻAi, ni. 46 ʻa e au pē, ʻa e fakaʻea. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo e mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi. Mālohi. Ko ia ʻe ʻikai ke tau manavahē neongo ʻe liliu ʻa māmani. Pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga. Neongo ʻe ʻulu mo hou hono ngaahi peana, mo tetetete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakaputula. ʻI ai ho vaitafe, ko hono ngaahi mangāʻi vai ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻa ʻElohimi, ʻio, ʻa e potu tapu ko e nofoʻanga ʻo ʻElohimi. So, Sāpate ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ʻo ta moʻunga. Lēsoni ia ʻoku toʻotoʻo mai, ʻe poupou atu kiate koe Teti, ʻe pehē ki he fānau, ʻi he fakapapau. Ko e talanoa ʻa e tangata fati Saame. Ko hotau fakatapu ē kuo ʻosi hono tala. Tuku ke hao atu ʻa e poupou ko eni. Ko e ʻuluaki pe ʻuluaki fakahā foki ʻa e motuʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e kamata pē eni mo e mate. Ko e motuʻa eni ko Vaʻa-Tuʻi-Tonga. ʻI Fonono. Mau ʻuhinga pē kia kimoutolu. ʻA e tuʻu ko eni ke taki. Tau ō ʻo lotu ko eni ke. ʻIa ʻoku muimui mai ʻa e ngaahi faifekau. Ke ne hanga ʻo fakafaifekau ʻi mau. Ke fai ʻa e fatongia ko eni. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e tokoni ʻi he mamahi, ʻoku fuʻu mātuʻaki ofi ʻo hangē ko e tokoni. Ko e tala ia ʻa e fati Saame, koeʻuhi ke ne hanga ʻo huhuki mai ʻa e heletā ko ia ke ne hanga ʻo ʻio. Ke ʻilo ʻe he tangata ʻoku ʻikai ko e hangē ko e Saame ko ē naʻa tau hiva ai. ʻOku ʻikai ko eni. Ke fakaʻamanaki ʻa e moʻui, pea mo hoʻo fononga, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. ʻOku ʻi ai mo e feituʻu ʻoku hūfanga ki ai ʻa e moʻui. Maluʻanga. Mou fanongo kāinga ki he talanoa ko ē ʻa e fati Saame, ko e hūfanga, ko e ʻOtua. ʻOua naʻa ke falala ki he poto. ʻOku talanoa ko eni ki he fāmili. He kapau te ke falala ki he poto ʻo e ʻoʻou, ʻe hē. Kaunanga ko eni, ko ʻene moʻui naʻe hūfanga ia ki he ʻOtua. Pea ʻoku tonu ʻa ʻene meʻa kotoa. Ko e talanoa ko eni, ko e talanoa ko ʻaku ia, kia koe pea mo au, ʻo tau lolotonga moʻui ko eni. Ke tau ʻilo ʻa e hala ko ē te tau fou ai. Hūfanga ko e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ko ē hūfanga, ko e maluʻanga ia. Ko e nofoʻanga totonu ia, malu ai, nofo ai, moʻui ai. Talitauʻanga ia, mou fatongia ʻe kāinga. ʻOku ʻikai te ke ʻalu ʻo mohe ai ʻo fakalōlea ai. Talitauʻanga te ke faingataʻaʻia ai ʻo hangē ko e lēsoni ko eni ʻo e Saame ko eni. ʻI he fuʻu mamahi mātuʻaki ofi ko eni. Pea te ke ongoʻi pē ʻoku ke nonga. ʻO hiki pē Mei ho hūfangaʻanga ko e ʻOtua. Ke ke kau. Ko e kiʻi poupou pē ia. Kāinga, kiate kitautolu ʻi he efiafi. Ko e taimi ko ē naʻe fononga mai ai ʻa Sēkope, ko ʻene fekau ʻene faʻē ke ʻalu ki he fonua ko ē hono tuongaʻane, pea ne afe ʻe ia ʻi loto vao. ʻO ne mohe. Pea naʻa ne misi ai he tuʻunga ʻoku tuʻu pē ia ʻo aʻu atu ki he langi. Pea hoko hake ʻa Sēkope ia ʻo ne pehē, sio ki he kau ʻāngelo ʻenau feʻaluʻaki. Naʻa ku fakatokangaʻi ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua ko ē ʻa ʻeku ʻEiki, ʻoku ne ʻafio ʻi he tumuʻaki. Pea tā ko e ʻOtua ko ē ʻi ʻapi ʻoku ʻi heni. Pea hono ʻikai ke fakalilifu ʻa e potu ko ē. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko e fale eni ʻo e ʻOtua, ko e matapā eni ʻo langi. Pea tuʻu hake ʻa Sēkope ʻo ʻai ki he maka, ʻai e lolo. Ne hanga leva ʻo fakahingoa e potu ko ē naʻe pehē ko e potu ko ē ko Pēteli. Fale ia ʻo e ʻOtua. ʻE kamata ia ke ʻoʻi ʻe Sēkope ʻa ʻene moʻui ke ne ʻilo ʻa hono hūfangaʻanga. Ko e potu ē maʻangoʻangoa. Naʻa ne ongoʻi ʻoku toʻa feʻunga ʻa ʻene moʻui ʻi he fononga ko eni ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko e poupou ia kiate kitautolu ʻi he efiafi ni ke tau ʻilo ʻa hotau hūfangaʻanga. Hūfangaʻanga ko e ʻOtua, ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni naʻa ku toki lau atu fakaʻosi. Ko hai e hūfangaʻanga? Ko e ʻOtua ko ē ʻa Sihova. Sihova Sāpaoti ia, ʻoku ʻiate kitaua. Ko ia e ʻOtua ko ē ʻa Sihova. Pea ko ia, kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke aʻu atu ʻa e poupou ko eni kiate kimoutolu. Neongo e siʻisiʻi ʻetau taimi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fāʻute ʻa e fāmili kiate kimoutolu ʻe lava haʻamou kiʻi manatu melie ʻi he fāʻefita ko eni. ʻOku ou manatu foki ki he faʻē ko eni, ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomi au. Naʻa ne ʻomi au he ʻaho 3 ko ē ʻo Maʻasi ʻo 1977. Talanoa atu eni kiate kimoutolu siʻi kāinga ʻoku mou meʻa ʻi fale ni he ʻaho ni. Ko e ʻapi pē ʻe tolu ʻi Nokusoane. Ko e ʻapi pē ʻe tolu ʻi Nokusoane he taimi ni. Ko e ʻapi ko Teni, ko e ʻapi ko Haki, ko e ʻapi ko Tana Teni ʻapi, ko e kau ʻa e nofo noa ia. Ko e ʻapi ko ē polisi ko ē ko Tuʻiono ko ē. ʻO fuafuafua e taimi ko ia. Ko e ʻaho ni, fonu ʻa Nukusoa ʻi he kau Tonga. Manatu melie ia, ko e uike ko ē 1977, ko e uike ni, ko e ʻomai au ʻe he fāʻefita ko ē. Ko e ʻofa pē ia ki motu, ki he mātuʻa mo e fanga kui. Naʻa ne loto pē, Patiola, ke ʻomi au ki heni, ke u haʻu ʻo muimui kapulu ʻi he lotu. Sio, tau haʻu au ia, tau ʻalu ki he lotu. ʻIkai ke puli ʻa pulu. Sio. ʻIkai ke, lahi ia pulu. Naʻa ne taʻi au ki he lotu, ʻi he taimi ko ia. Taimi ko ia mo, ke ʻosi atu ʻa Nukusoa. Mau kei iiki atu. ʻOku ou manatu melie ia. ʻO fai ko e video. ʻO fai ko e ma. Kei ngalo. ʻAho ʻofa. Ko e hanga ʻo meʻa. Naʻa mau tama ʻi ho fale. Ko e Ko e ʻaho ni ko e tangata. Lau monū, ko e lau koloa ʻi he ʻaho ko eni. Mau tuʻu he ʻaho ni ʻo fakamoʻoni ki he ʻOtua. Hūfanga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau tuʻu heni. Mau toe fakamanatu pē kiate kimoutolu ʻa e meʻa naʻe hanga ʻo tala mai kiate kimoutolu. ʻI heʻemau kei iiki. ʻEmau hūfanga ki he ʻOtua. Tau ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie. Ka mau ʻofa atu kiate koe. Ki he hala ʻoku teu ʻe he ʻOtua ʻoku lau ko ngata. ʻInasi ʻa e kau ʻo e moʻui. Fononga atu ke kaunga ia mo Kalaisi. ʻO kau ange pē Matiala ke mau hangē ko koe. ʻEmau fiefia. ʻEmau monūʻia. ʻA e hala te mau fononga ai. Tau hiva ʻi he himi ko eni. Hili ia, ʻo kole atu ke tau manuia, ʻo meʻa, ʻo te ke hao fakakūloa. Fakakūloa te ke taki ʻo ila. 459. Hili e hiva ko eni, ʻo kole atu ke tau manuia, mo hoko mai. 459. Tau fakataha ʻafē? Tau toe fakataha ʻi he langi ʻafē? Tau fakataha ʻafē? Ke u lava fēfē ia tātā ʻo Sīsū ke lava ai. Te u kofu fēfē ʻi ai? Mo e kofu hinehina hotau kofu ʻi ai. Te u nofo fēfē ʻi ai? He ʻalofi ʻo e ʻEiki te tau nofo ki ai. langi ʻoku taʻengata. Kole atu ko e taimi ni, ʻe kau Nasileʻi, Fakatapu ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOatu e fakaʻapaʻapa ki he tokotaha ko ia ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu. Tapu atu, tapu atu ki he fahu. Ke tuʻu taimi. Ka ne lava ke ne folau mai ʻo ua. Ko e ia mai pē ki he tokotaha. Ko e falahe atu ki he moʻoni fāmili. Tau fakataha kotoa mai heni, ko e lea kehe. Ko e pō eni ʻo tautolu, pō e fāmili. Kiʻi manatu melie, hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha ni tataki tautolu, kiʻi nounou pē. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku manatu melie ki ai. Ka ʻoku moʻoni e lau ko e mahuʻinga e koloa ʻe ko moʻoni. Ke toki manatu ki he ʻū meʻa ʻe akonaki, poupou, tala kia kita. Ko e ongoʻi he taimi lahi, he taimi naʻe kei moʻui ai e fineʻeiki. Hangē ko e kiate au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ia ʻe tonu. Meʻa ʻoku pē ʻoku hala. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa, ʻe talamai ʻe ia, ʻoku ʻikai ke tonu ia, ʻoku ʻikai sai. ʻE fai nonohi mai e meʻa ʻoku tonu ia. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ke ʻi ai pē ia. ʻOku tonu maʻu pē ia. Pea, ko e taimi lahi foki. Ko au naʻe hangē ko e kiʻi sipi uliuli fāmili. Lahi ʻoku nofo kehe pē au. Hangē ko e lau ko e pae. Naʻa ku ʻi heni ke kau kiʻi pulia. Pulia pē ʻo fai ko e lotu. Eo, aʻu e pē ki Tonga. Kiʻi taʻu ko eni ʻe mei ua foki mai ki heni. Nonofo mo ia. Hangē ko e ongoʻi kiate au. ʻOku mali tonu ʻene ʻū meʻa ʻoku fakamatala ko ē. Ka mahalo ko e meʻa ʻoku siʻi ʻalu vave ai e fineʻeiki. Ko ʻene toki ʻilo ko e tali e ngaahi akonaki kotoa pē. ʻOku ou fiefia ko e ʻuhinga ko e taimi ko eni ʻoku ou ʻalu ai, ʻoku ne ʻilo, ʻoku tali kakato e ngaahi lea mo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē. ʻE manatu melie ki he faʻēfita ko eni ʻikai ke kei lava fakalau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻAtiolo, ʻoku ou ʻilo ʻoku ke ʻalu ki he feituʻu nonga mo fiemālie. ʻOfa lahi atu ki he uitou. heni, tau maheni, tau toe feʻiloaki, vāofi ange, ʻetau kōkō. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻoku lava mai. Mālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he fahu, kae ʻumaʻā e ongo taulaʻeiki ʻo e Puleʻanga. Pea mo kinautolu kotoa pē mei he Mapu ʻa Tonga, kae ʻumaʻā e Mafu Kaunanga mo e ʻOtu Moʻua. Kae ʻatā muʻa ke kiʻi finemotuʻa tuʻu heni ke fai mo ha tatau ki he fale. ʻOku ou sio mālōlō ʻa e nofo ka ko e ngata talangofua ki he taimi. ʻAvaʻe Tuʻitonga he naʻa hakohako pea pea ua. Pea te te kifu ake ʻOtu Moʻua ko e hako. Kae te sai sio. Ka ʻoku ou fakamolemole atu. ʻE, teni kau ngā fānau no ka. Ko e tatau tuku eni ʻa e fāmili Mafu Kaunanga ki he fale fita ko e palesiteni ia ʻo e fāmili Mafu. Ko e palesiteni ʻo e fāmili ʻoku toki fili pē, pea neongo ʻene toka vaivai, ʻe toki vete pē ʻe ngata. Ka ko e manatu pē ia naʻa ku fai ki he fale ko eni, ki he taimi naʻa mau feohi ai he funga vaka. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano loto ʻoʻona. Ko e taimi kotoa pē ʻoku nofo mei he kakai ko eni, kau nofo ʻi loto kolo, pea ko e meʻa pē ko ē ʻoku te tā mai, ko e meʻa fakaiki ʻoku hoko, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko ʻene tali, fai ʻe Pelesieli ʻa e lelei taha. Pea ko e fānau eni ʻe taha. Pea ko e taimi ʻoku mau fetaulaki, ko e tuʻo ua pē eni ʻoku haʻu ki he feituʻu ni, he mate ʻa e ʻEiki. Pea u fai mai e kumi. Pea fenai, poaki mai ʻa e sekelitali lahi, ko ia ke ui, loto fale ʻo e koa. Ke malele mai mo e koa, fakafofonga e fānau. Ko e ʻuhinga ia, ʻikai ke fai mai ʻa e fakakato ki he efiafi. Ka ko e manatu pē eni ko eni, ʻoku talaange ko e hoko pē ha meʻa ʻi nofo ʻeni. ʻOku ou ako e meʻa lahi ʻia ʻEiki. ʻOku ne lau kai ʻaki ʻa e kiʻi motu. Ko ʻemau ʻasi mai he feituʻu ki heni ha meʻa, pe ko e ako, pe ko e tauʻatā, pe ko e faiako. Ne talitali lelei mai. Peseli, ko e nofoʻanga ʻo e kiʻi motu. Ko e meʻa naʻa ku ako, ke ʻoua naʻa ngalo ia au ʻa e motu naʻa ku ako. Pea mate e fefine ko eni pea tala. ʻE toki ʻilo ʻe ʻAna ʻa e ʻaho, ʻa e mole ʻa e koloa, pea toki mahuʻinga. He nofo pē ʻAna ke fai ia. Ko e meʻa kotoa pē kakau ʻa e ʻEiki ki loto kolo. Fakafofonga ʻEiki. ʻApiona, toka ʻene nonga pea tusi ʻEiki. Ko lava e fakapoipoi, ko tau ʻa tau lelei. ʻA e ngaahi fatongia ʻofa mo e ngaahi tokoni kotoa pē. Ko ʻetau tuku eni, ʻa e ngaahi fale, Fakamolemole naʻe fakahoko ange hoʻo tokoni, naʻa ke fai ha ngaahi vale taha, ke tau sio ki he ʻApiona. He ʻosi ʻa e meʻa fakaʻeiki naʻe uike mo. Ko e tokoni pē ʻa e taimi. Ko e sekelitali, ko e mālōlō, ʻApiona. ʻApiona. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻApiona. Tōnounou ʻa e fāmili, ngaahi fatongia, ko e ngaahi taʻeʻaonga ʻApiona. ʻE fakakakato ʻaki e ngaahi fāmili. Ka neongo naʻa mahalo, ʻo tala tuku ā, te u lotu pē ka fakaʻuli ke taku. ʻAki, ʻe toki maʻu mai. ʻO fai e fāmili. Mafononga, mafononga, ko e fai pē ko e pea. Ko e kakai ʻe taʻavala. Taku ʻilo ko e hā ko e pea ʻo mate pē. ʻikai ko e ʻOtua ʻo hangē ko e akonaki mahuʻinga mo mālie naʻe fai ʻe he faifekau toki ʻosi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha te tau falala ki ai ʻo hangē ko e falala kia Sihova. Ko ia pē meʻa naʻe melie ki he kaunanga ko eni mo e tatau tuku ʻa e fāmili. Fāmili, kae tautautefito ki he ʻapasia ʻo Koko. Kuo ke taʻutu mai ʻo tali fānau. ʻOfa ke ʻiate koe ʻa e lelei ʻa e ʻEiki, pea ʻiate ia foki ʻa e nonga, pea mo e fiemālie, he ko e ʻOtua ʻe nonga, ʻoku ʻafio ʻi he ngaahi lotu. Ko ia pē meʻa naʻe melie, ʻoku ʻofa atu. Kāinga, mālō hoʻomou lava mai ki heni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou tuʻu ʻo manatu melie, ko e fakatapu ni, ko e mālō, ko e sipaeka ka ko. ʻOku ou tuʻu pē au ia, ʻe manatu melie pē au ia, ʻia au pē ia. Mo ʻoku ʻofaʻanga. ʻIkai ke toe tapa au ia tafaʻaki. Naʻa ku tupu hake au ia ʻi Tonga. Ko e ʻapi ko ena hake ko e ʻapi ʻa ʻeku kui. Ko e ʻuluaki kui, ko e ʻuluaki faipulu ia naʻe haʻu ʻo tuʻu ʻi Tonga, ko Simifi. Pea ko hono foha ko e tamai. Pea naʻa ku tupu hake au ia ai. Ka mate e faʻē, ʻikai ke u ʻilo au ia ʻa Nomuka mo Mango mo Fonoi. Toki haʻu ange kau tama ʻo hoko ange. Pea u haʻu au ia mei Nukuʻalofa. Pehē au ko e tama Nukuʻalofa. Toki haʻu au ko Nomuka, pehē mai ki mai. Pea u ʻalu ʻo ʻeva ki he fefine ni, ki Fonoi. ʻI mo, fai au ia haʻu au mei Nukuʻalofa, fai au ia ʻalu atu. Kapau naʻe taʻunga e fefine naʻa tō ke ʻo tolu ka ke nofo ʻi he pē ia. Ko e manatu melie pē. Ka nofo ʻi Mango. Ka ʻalu ki tuku ko e ako, ʻa Pilole naʻe tuʻu palai, ʻalu ange. Ka mau haʻu kau Mango, tamaiki Mango, ʻeva mai ki ai. Ko e ʻeva ko e ʻalu ko pā. Mai e fitu mei Mango ki Fonoi, fitu mei Mango ki Nomuka. Ka ko e mau ʻalu ē, mau toa haʻu kotoa pē mau toko ono, ʻeva kātoa pē, ʻe ke nofo fakataha. Ka faifai atu e meʻa, pea kiʻi fakalavelave ko e ʻea, mamae. Ko au pē ko e fili, ʻikai ke. ʻAlu atu au ia, tā ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e funu hai ko e makafe. ʻIkai ke poto foki au ia he meʻa pehē. Toki ako pē, tā ka nofo ai pē, ma pē ʻo fani. Talu e mamae, ke ʻi ai e mamae. ʻO hangē ko Haʻapai ko Haʻapai ē, mo vetevete. Ke te folau atu mei he motu ko ē, he motu ko ē, ko e folau ki Tonga. ʻAlu ʻi talava ʻi he taha, ko e mahala, ko e ʻalu pē he mahala. Ma nofo pē, pē ʻo fani. Kae ia. Ka meʻa ko e ke ia, ko e faʻa lau ia. Ka naʻe pehē ni. Kapau te mālea. Ko e puta mate, ko e ʻalu mate, ko e pilipili ia, ʻai ko e kai. ʻAi tuku e meʻa lelei ia, ke ʻai ke ʻalu fakatau ʻi Tonga. Ka kapau ʻe tuʻu ha mahaki ka ma lalea, ʻi meʻa lava no ma ke mai, ka pila, ke lahi. Ke na pa ke la. Ka pehē ʻa e ke mamaʻo ai. Te ke mo e haka e, ma pa e he ki mau ʻosi. Mo ne lau ia ko e, ʻoua ʻe ta ke tō la. Ma melino ki mau. Ko e kiʻi meʻa mahaki ko e melino, ko e hikinga ua ia. Pau fai atu e manofo. Kae kehe. Fai atu e manofo. ʻO aʻu ki he meʻa ko eni. Ka mālea, ma ke. Longo pē au, tuku pē ke ke, ko taha kai tuku au. Lau pē, pea fiu, pea tuku. Pea ka manofo heni. ʻAlu ange ʻa e kau ngāue ha kolu, pe mo meʻa mo kau ngāue heni. Naʻa ʻalu ange e teni. ʻAlu ʻai mai ha fai māfana ka mai. ʻIo. ʻOku ʻikai ko e foʻi, ko e ilifia, ko e taʻe motuʻa. ʻAlu fai meʻa, ka ko ʻene tuai. ʻAlu fai hoʻo meʻa ʻoku fai. Fai pē au, haʻu. Kau ʻilo ʻe au ia, ʻoku ʻikai ke fehiʻa ia kiate au, ʻikai ko ʻene. Ko ʻene ʻofa. ʻOfa mo e lau ʻusi maʻu pē au. ʻIo, fai. Kae kehe, ʻo fai atu, fai atu pē Manuafu. Ko mai ki he ngaahi ʻaho. ʻOi, ʻoku mamahi ʻaupito ʻene ʻalu. He ʻikai ke ha taha ke toe hanga he kapau te, ko ʻene, ko fakalili mai, ʻai, ʻo mai nui vai māfana. Ko e kau ko ē, nui tu mai lo, tu mai tu mai tausi. Ko e malanga ko ē. Ko e mai tausi, ia, mai tausi. Ē? Ka ko e fongofongo au, ko haʻu, ʻai vai māfana, haʻu, kae ke tu mai tausi, ka tu, ka tu. Kai, tu mai ko ʻi vai māfana, malanga, ko fē tausi. Ka mai, ia, kai tausi. Au tu mai tausi. Kai, ka tala mo fua pē au. Kai ko, ʻai, mahalo. Ke lau kau ʻaki ke mata fefine. Ka te ola, ʻalu ā, ka te ke ia kia. ʻOua te ke mamahi koe ia. He te ke pule pē koe, te ke pule maʻu ai pē koe ia, te matai. Kai, ke vau nofo lōloa na. Tala mai ke ʻoua lōloa kai. ʻita pē ia ʻi ʻapi ko ia, pea u ki mōfisi, pea u lue mai kapati au, ʻi tamu, ia, pea u nofo, ʻofa, mami, fakaʻapaʻapa, pea u atu. Ko e meʻa tonu ko ia, ʻikai ngalo mo. ʻOfa kiate au fānau, mo tō. ʻOfa lahi atu kiate koe. Ko e meʻa maʻu. Fakatulou atu pea mo e malumalu ʻo e fale ni ʻi he fakatapu kuo ʻosi fakahoko ʻi he kamataʻanga, ʻi he fakamavahe heni ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Patiola ʻAnau, ʻi he fakamavahe ki he taʻahine fau ʻo e pō ni, fakamavahe ki he masi ko Teni kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. Kae ʻumaʻā mo e motuʻa tuʻa ko eni, ko e fai ha kiʻi manatu melie. Ka teʻeki ke fai manatu melie, ʻoku fakahoko atu ʻa e finemotuʻa ni. Ko e finemotuʻa ʻoku tuʻu atu ʻi muʻa ni, ko e mokopuna ʻo Tonga Vaipoa. Ko e ʻuluaki manatu melie te u fakahoko ʻi he talanoa fakaʻosi ʻa e faʻē pea mo e kaunanga ko eni, naʻa ne talaange ki he faʻē, naʻa ne fakaʻamu pē ke lava mai ʻa ʻeku kui ke na nofo heni, he naʻa ne ʻofa ʻi heʻeku kui. Ko e kaunanga ko eni naʻa ne ʻofa ʻaupito ʻi heʻeku kui, naʻa ne fakaʻamu ke haʻu ke na nofo heni. Pea ne talaange leva ki he faʻē, ko e koloa ko ē ke tuku atu heni, he ʻoku ou ʻilo ʻikai toe ʻi ai ha ʻaho ia te ma toe fetaulaki pe femātaaki pea mo e kui ʻa e finemotuʻa ko eni ʻa Tonga Vaipoa. Ko e koloa ko ia ke fai ʻaki haʻo fatongia ki hoʻo tamai kia Tonga Vaipoa. Pea ko e manatu melie fakaʻosi, ʻi heʻemau lava mai pea mo e lalahi ʻiate au, kae ʻumaʻā e fānau ʻa Mele mo Maʻafu, ʻi heʻemau ʻaʻahi mai ʻo fai ʻemau failotu fakaʻosi ki he kaunanga ko eni ʻi he Sāpate mai. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai ʻeku fai ʻa e lotu, pea naʻe ʻikai ke mahino kiate kimautolu ko e hā ʻene ʻuhinga, he naʻa mau lava atu mo e ngaahi kahoa mo e ngaahi teuteu. Pea mahino kiate au ʻi he meʻa naʻa ne fiemaʻu, naʻa ne fakaʻamu ke u ʻalu mo e ngaahi kahoa ʻo ʻave mo hono hoa ʻofaʻanga, maʻa e tamasiʻi ko Teni, he ko e Sāpate Tamai. Pea mahino leva kiate au pea u talaange leva kia nautolu, tau toʻo pē ʻa e ngaahi kahoa ko ē ke ʻave ki hono hoa, he ʻoku ou ʻilo ko ʻene ʻuhinga mai kiate au ke siʻi ʻave mo hono hoa ʻofaʻanga, he te mau ō ʻo ʻosi ē pea te mau afe atu ʻia Teni. Pea ko e manatu melie ia kiate au, fakataha pea mo e talanoa ʻa e folofola ki he kaunanga ko eni. He ko e fefine ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, ko eni ia ʻoku fakafetaʻi ai he efiafi ko eni. Pea hangē pē ko e ngaahi lea ʻoku faʻa fai ʻaki, siʻono fakalotolahi ʻe lava atu ki ai. Naʻa ne vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ne lava maʻu. Naʻa ne ui ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ne kei ofi. Pea ko e lava. Ko e hingoa ko Uili Hana. Naʻe hūfia mai au ʻa Teni mo Patiola. I'm the last grandchild that they looked after as he's grown up. Ko e meʻa ʻoku manatuʻi au ʻi he faʻa ʻumu ʻi he faʻa lotu, ʻa e fakamoʻui ʻa e letiō. Fakamoʻui pē letiō ē ke u ʻalu ki he ako, pea foki mai au ki he, fanongo pē ki he letiō. Aʻu pē ki he homokulu. Ko e taimi ni ʻoku ʻi he fanongo letiō ʻa Teni ia, faʻa sio TV pē ia. ʻOku ʻikai mālie kiate au, naʻe feinga maʻu pē ke aʻu ki he ako. Naʻe kiʻi foʻi ʻe au. Fai hala ke ʻofa pē ʻe au. Pea ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Ko eni ʻoku kei feinga pē. Kae kiʻi tuku ia. Teni, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Mālō ʻaupito hoʻomo fusi hake ʻe au. Naʻe kiʻi ʻi ai e taimi naʻa mau kiʻi kē mo Patiola. Naʻe kiʻi ʻofa pē ʻe au. Fakakū mai he vala mau siʻisiʻi, mau siʻi. Ka naʻe kei fiemaʻu pē ke vala lelei au ia. Ke teni ke teke ki tafi ano, ke lava fanongo e teke nei ki. Ko e meʻa mālō. Ko hoku hingoa ko Senikai Latu. Naʻa ku kapu ʻi he kakai naʻe ʻomi au. Pea tino tino ma o fai mai e fonua. Tau ʻi loto ʻi loto ʻo e ʻEiki. Ko e tau ʻo e ʻEiki, ko e tau ʻo e ʻEiki mana. Mana ko e meʻa ʻe tau ʻo e ʻEiki. ʻO ka ke, ma wa he nei. ʻE ngaahi tapu ʻo e ʻEiki. Fai e te ma fakataha. ʻI he uike ni, na talanoa e ʻEiki fonua. Maʻu ni puka. Pau ke matau ʻi hisitōlia mo. Pau ʻo e ʻEiki. ʻE ke ʻo e ʻEiki mo. Tata. Mai ka tiola ki wa ke ke ola ke. Mai ka lahi na ʻosi. Sili ke ke. Ka ko mai e ke ni ngā o ni fai. Ma ko ni. Ko ʻuta pē ka pana ʻe, ʻio me mai ʻi ue ko lahi ni fare ni pō. Ke tu mai ka teo, na wa ma ka fai ma ni. Na ke ko ni ko ma fa ni. Ai na ka wa mo ko wa. Ka ma ke no si ma fai ma ni, ko ko ni ke si fa ni to. Kia e fiu ke ko ni. Ko ma ui sio.